Ydyn ni fyw, siwmai da, bore da, siwr i chi ffrindiau. Croeso mawr i chi i'r wers fyw yma ar gyfer Arweinwyr Adobe Express, gyda fi, Meredudd Jones, a croeso enfawr i chi i'r sesiwn yma sydd i gyd i wneud â diwrnod y cefnfor, sef heddi. Mae'n ddiwrnod cenedlaethol y cefnfor, World Ocean Day, a chroeso i chi i'r sesiwn yma, le ni'n mynd i fod yn gweithio o'r ddwy weithgaredd sy'n cyfuno i greu adroddiad newyddion fideo ar y cefnfor. Nawr hefyd, mae'r sesiwn heddi, mae'r fideo i chi'n cynhyrchu gyfer y sesiwn heddi, allwch chi ddanfon hwnna bant, mae Sky, y cwmni teledu Sky, yn rhedeg cystadleuaeth golygu fideo ar hyn o bryd i ysgolion o'r enw Sky The Edit, a maen nhw wedi gofyn i ni i ddweud wrthych chi bod modd i chi ddanfon y fideos i chi'n cynhyrchu heddi ar gyfer y sesiwn yma, i ffwrdd i'r gystadleuaeth Sky The Edit, a allwch chi wedyn ennill gwobr, ymweliad, le mae popeth yn cael ei dalu amdano gan Sky, profiad gwych i'ch dosbarth cyfan chi. Felly, os oes diddordeb gyda chi gymryd ran yn yr gystadleuaeth Sky The Edit, fyddai'n danfon y wybodaeth na mas ar e-bost i'r holl athrawon sydd wedi cofrestru gyfer y sesiwn ar ôl y sesiwn. Reit de, os nag chi wedi ymuno gyda ni o'r blaen ar wers fyw Arweinwyr Adobe Express, yn gynta, cofiwch ddweud siwmai. Iawn, os ych chi'n gwylio ar YouTube, neu os ych chi'n gwylio'r ffrwd ar streamiad, neu os ych chi yn gwylio hwn ar Twitter X, fi'n credu bod fi'n gweld y sylwadau fyna hefyd, yna rhowch floedd i ddweud pwy sy'n ymuno gyda ni. Staff fan unig, please, pyd os ym eisiau chi blantos i ddanfon sylwadau. Os gewn ni staff yn gweud pwy ddosbarth sy'n ymuno gyda ni o ble, allwn ni gael eich enw chi lan ar y sgrin a gael whoop fach i chi wedyn. Right, nawr, hefyd, os ych chi ddim wedi ymuno o'r blaen, felly bod chi ddim yn ymwybodol am reolau air Arweinwyr Adobe Express. Felly, dewch i fi gael reina lan o sgrin, ble maen nhw. Con nhw. Right, yn gynta, y reol gynta yw, lan fan hyn, oedwch os oes angen. Nawr, os i fi mynd yn rhy gloi, os i fi mynd yn rhy gyflym i chi, cofiwch, allwch chi oedi y fideo, gosgi pause ar y fideo, fel bod cyfle gyda chi fel dosbarth i ddal lan, a wedyn gosgi chwarae gario ymlaen, wrth gwrs. Yn dweud hynny, fi'n mynd i fod yn gwneud y ddwy gweithgareddau yma, ddwy waith, unwaith ar y porwr a unwaith ar yr iPad, achos maen nhw'n wahanol. Iawn? Felly bydd amser gyda chi, achos fi'n mynd i fod yn dangos popeth ddwy waith. Felly, os ych chi yn dilyn, os ych chi ar Chromebook, neu laptop, neu Mac, neu PC, rhywbeth fel yna, byddai'n mynd ar y porwr yn gynta, ond mae hefyd dynnu bobl sy'n defnyddio iPads heddi, felly os ych chi ar iPad, fyddwn ni'n defnyddio app Adobe Express, ond hefyd app Spark Video, felly mae angen y ddwy app na ar eich iPad chi, Adobe Express a Spark Video, iawn? Mae'r ddwy app na angen ar iPad. Right, yr ail reol air yw bod gwobrau i bawb, iawn? Pawb sydd yn cyflawni naill ai un neu'r ddwy weithgaredd, byddai eto ar yr e-bost na fyddai'n danfon i staff ar ddiwedd y sesiwn, yn gofyn faint o'r dosbarth sydd wedi cwblhau o leia un o'r gweithgareddau, a wedyn bydd Adobe yn danfon gwobrau am ddim i bob un ohonoch chi. Gwych yna fe. Nawr, staff, os nag chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn, fyddwch chi ddim yn cael yr e-bost na i hawlio y gwobrau am ddim. Felly mae croeso i chi i wneud hynny reit nawr. Bod y sesiwn wedi dechrau, allwch chi athrawon i gofrestru nawr ar gyfer y sesiwn yma i wneud siŵr bod chi'n cael yr e-bost prynawn yma i hawlio'r gwobrau am ddim. Felly, allwch chi gofrestru ar gyfer y sesiwn bore yma reit nawr wrth fynd i arweinwyr.express.cymru. Staff. Newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru fel bod chi'n cael y ffurflen i archebu'ch gwobrau am ddim. A hefyd, wrth gwrs, i gofrestru ar gyfer y sesiwn eraill sy'n dod lan rhwng nawr a gwyliau'r haf. Reit, a'r trydydd reol air yw, ar yr un e-bost, fyddai hefyd yn gofyn i staff i roi gwybod i fi, faint o'r dosbarth sydd wedi mynd â sgiliau maen nhw wedi dysgu yn ein sesiynau ni, a'i dysgu nhw i naill ai plant eraill yn yr ysgol, felly plant yn iau, plant yn ifancach na chi, neu dosbarth arall, neu felly hyd yn oed bod rai ohonoch chi, disgyblion, wedi bod yn dysgu staff yr ysgol sut i ddefnyddio Adobe Express.
Achos yn aml iawn, mae'r plant yn gwybod fwy na ni'r athrawon fel i ddefnyddio'r apiau yma, achos chi'n defnyddio nhw fwy na ni. Felly, os ych chi wedi bod yn helpu naill ai staff neu disgyblion eraill yn y dosbarth i ddefnyddio Adobe Express, mae hwnna'n eich gwneud chi yn Arweinwyr Adobe. A wedyn bydd Adobe yn danfon swag VIP, gwobrau arbennig i rheina ohonoch chi sydd yn Arweinwyr Adobe. Felly, athrawon, carwch olwg mas am yr e-bost ar ddiwedd y dydd le fyddai'n gofyn i chi am sawl un sydd wedi cwblhau o leia un o'r gweithgareddau. Oes gyda chi unrhyw Arweinwyr Adobe, a hefyd bydd gwybodaeth ar e-bost na ynglyn â sut i gofrestru a i gystadlu yn Sky the Edit. Right, na ni, fi wedi gwneud y gwaith pwysig i gyd fyna. Mae'n yma ni i glatio bant gyda ein gweithgaredd gyntaf ni. Nawr ar gyfer hwn, sa'i di roi hwnna lan. Ar gyfer y sesiwn heddi, mae eisiau bod chi hefyd yn defnyddio ein tudalen heriau. A mae'r tudalen heriau, allwch chi weld y cyfeiriad fyna'n sgrolio ar waelod y sgrîn, bit.ly/. Mae hwnna'n anghywir. Right, dalwch sownd. Un wythnos diwetha hwnna. Express Cefnfor 24. Cefnfor. Right. Tria to, Jones. Right, bit.ly / express Cefnfor 24. bit.ly/express Cefnfor 24. Bydd hwnna'n agor y dudalen heriau. Felly, os ych chi ar y porwr, os ych chi'n defnyddio Chromebook neu rhywbeth fel yna, gallwch chi gael Adobe Express wedi agor ar un dudalen, ar un tab, a ar y tab drws nesaf, bod chi'n agor y dudalen heriau bit.ly express Cefnfor 24. Os ych chi ar yr iPad, mae eisiau bod chi wedi agor app Adobe Express, app Spark Video, ond hefyd wedyn falle ar rhywbeth fel Safari neu ar Chrome bod chi'n mynd i'r ddolen bit.ly yna. Ond mae opsiwn arall gyda chi ar yr iPad, wrth gwrs, o sganio cod QR. Dewch i ni gael troi'r reolau yma i ffwrdd. Na fe. Right. Dewch i ni gael yr iPad i fyny dy fi fan hyn te. Dyma ni. Right. Felly allwch chi hefyd sganio'r cod QR yma. Iawn. Allwch chi bwyntio'ch iPad at y bwrdd gwyn, sganio'r cod QR, a fe ddeith hwnna chi i'r dudalen heriau yma. Neu wrth gwrs, os nag os da chi gamra i sganio'r cod QR, defnyddiwch y ddolen sydd ar top y sgrin fyna, bit.ly/ express Cefnfor 24. Iawn. Ar y dudalen yma, mae e'n esbonio beth yw'r ddwy her. Mae e hefyd yn rhoi dolenni pwysig i chi i wefannau sy'n mynd i helpu chi i greu eich adroddiad fideo. Iawn te. Right, mlaen â ni. I'r weithgaredd gynta, felly sgrolio lawr. Her 1. I ni'n mynd i greu delwedd agoriadol ar gyfer bwletin newyddion. Iawn, ni'n mynd i greu'r ddelwedd agoriadol ar gyfer bwletin newyddion. A mae angen bod ni yn cynnwys enw sianel dyledu. Felly bod chi'n meddwl am enw ar gyfer eich sianel dyledu. Nawr, dwi wedi gwneud AAE, oherwydd Arweinwyr Adobe Express. AAE yn fyw. Ond allech chi gael rhywbeth fel, os dawch enw eich ysgol chi, enghraifft, o'n i'n arfer bod yn athro yn ysgol, maes y Gwendraeth, felly allech ni gael rhywbeth fel MYGTV, neu rhywbeth fel yna, iawn? So, felly, dechreuwch feddwl am beth bydde enw eich sianel dyledu eich ysgol chi, neu chi'n personol chi, allai fe fod yn eich blaen lythrennau enw chi, falle, eich initials chi, bydde hwnna'n gweithio hefyd, yn dda. Felly, mae eisiau ni gael enw sianel dyledu, teitl newyddion brys, sy'n ni fachu sylw. Mae eisiau ni gael cefndir, a rhyw fath o thema morol, cefnforol, na fe, cefnforol. A wedyn mae angen i ni gael gwybodaeth fras am ddiwrnod y cefnfor 2024. A'i thema nhw eleni ar gyfer diwrnod cefnfor heddi yw gweithredu dros ein cefnfor a'n planet. Chi'n gweld wedi rhoi fe fyna mewn llythrennau mawr ar waelod y darn cyntaf yna. Right, so neb yn gweud siwmai eto. Cofiwch ddanfon eich sylwadau mewn, gwedwch siwmai i ni gael gwybod pwy ysgolion sy'n ymuno gyda ni, a o ble i ni gael rhoi eich enw chi fyny ar y sgrin, i ni gael whoop whoop. Right te, dwi'n mynd i neidio draw i'r porwr nawr te, i Adobe Express a'r Chromebook, er enghraifft. A dyma fe.
Right, a ni'n mynd i ddechrau arni. Nawr, fel ydych chi weld, yn gynta, mae Express yn Saesneg gyda fi fan hyn, felly dwi eisiau newid e i fod yn Gymraeg. Felly, i newid iaith Express, cliciwch ar yr avatar drws nesau'r gloch yn cornel top ochr dde y sgrin. A wedyn allwch chi ddewis settings yn y ddewislen, sy'n ymddangos, dewis settings fyna. A mewn fan hyn, chi'n gweld yn y settings, mae'n dweud language, a allai ddewis wedyn yn y gwymplen yma, allai ddewis yn hytrach na English United States, y dewis cyntaf yna ar dop y restr, reit le ddyle fe fod, yw Cymraeg. Dewis hwnna, allai glicio i ffwrdd o'r ffenest dewis gosodiadau yna nawr, a mae Express yn ail lwytho yn Gymraeg. Gret, nawr te. Dwi'n mynd i fod yn creu fideo. Iawn, ni'n mynd i fod yn creu fideo, felly dwi yn mynd i ddewis y botwm oren sy'n dweud creu fideo. Fan hyn. Iawn. Nawr, beth ni'n mynd i wneud yn gyntaf, peth cyntaf yn y restr yw enw'r sianel dyledu. Iawn, felly yn yr enghraifft fi, oedd fi AAE, sef Arweinwyr Adobe Express. Ond, chi'n beth, felly gai change fach, a na i ddefnyddio blaen lythrennau'n enwi, HMJ. Felly, na i ddechrau gyda hwnna. Felly, ni'n mynd i ychwanegu testyn yn gyntaf. Felly, ar yr ochr chwith, yn y bar offer ar ochr chwith, ni'n glicio ar testyn. A wedyn, ychwanegwch eich testyn. A mewn fan hyn, dwi'n mynd i deipio'r dair llythyrau yna. Iawn? Felly, i fi, fi'n i roi HMJ. Os ych chi'n treol dyfalu beth yw'r H. Sa'n dweud chi, mae'n secret? Na, dwi'n yn secret. Meredudd Jones. Na fe, chi'n gwybod mwy amdano fi heddi. Meredudd Jones, HMJ. Fi'n ei gael o fel HMJ TV, neu HMJ Fyw, neu rhywbeth fel yna ar gyfer hwn. Iawn, enw'r sianel dyledu. Nawr, dwi'n moyn ffont cryf ar gyfer hwn, ffont trwchus cryf. Iawn, felly, le mae'n dweud y ffontiau fan hyn nawr, a hyn o bryd mae ar source sans fan hyn. Iawn, nawr, allai deipio mewn fan hyn heavy yn Saesneg, a wedyn gaf fi wedyn ganlyniadau o ffontiau gyda'r gair heavy yno fe. A mae heavy yn ffordd o enwi ffont. So felly mae'n gyffredin iawn. Chi'n gweld, mae llwyth o ffontiau fan hyn gyda'r gair heavy yno fe. A maen nhw gyd yn mynd i fod yn eitha trwchus. Iawn? Felly, enghraifft, dwi'n hoffi hwnna. Hwnna'n edrych, hwnna'n ddifrifol iawn fel sianel dyledu. Gret. Nawr, dwi'n moyn sharp tu ôl fe, just petrial syml tu ôl i hwnna, felly dwi'n mynd i fynd lawr i sharp, dyna ni. A dewis, felly, clicio dangos mwy, dewis y petrial. Mae ar y petrial yma, wrth gwrs. Ie, felly, na i newid maint y sharp i fod, dyna ni'n fwy, fel yna. A wedyn, dechreuwch feddwl am liwiau. Lle fod fi moyn y testyn i fod yn wyn, a fi moyn lliw cryf ar gyfer yr siap na yn y cefndir. Rhywbeth, dwi'n hoffi'r glas tywyll na, dwi'n hoffi hwnna, dwi'n hoffi'r maroon yma hefyd. Falle lle chi ddefnyddio lliw'ch bythodyn ysgol chi, neu'ch hoff liw chi, rhywbeth sy'n edrych yn gryf ac yn ddifrifol. Fel bod chi'n mynd i fod yn dweud y newyddion a bod pawb yn mynd i gredu chi achos bod chi wastad yn dweud y gwir. Right. Dyna ni de, dwi wedi gwneud hwnna ar y porwr, dwi'n mynd i wneud draw i'r iPad nawr i wneud yr un peth. Felly, dyma fi ar yr iPad, felly dwi'n mynd i wneud draw i app Adobe Express, dyma fi. A dwi'n mynd i fod yn creu fideo, felly yr peth agosau hwnna yw YouTube thumbnail. Chi'n gweld, o'r ochr chwith, ar draws y riban ar y top, 1, 2, 3, 4, 5, 6 un draw, YouTube thumbnail. Felly dwi'n mynd i ddewis hwnna, a dwi'n mynd i tapio ddwywaith mewn hyn, tap, tap. A HMJ. Cydren mawr. HMJ. Fyna. Done. A wedyn dwi'n mynd i ychwanegu'r sharp yna i'r cefndir. Felly dwi'n mynd i fynd i effects, shape hyfryd. A nawr, dewch i fi gael meddwl am y lliwiau nawr te. Chi'n gwybod beth, sdim angen i chi wneud e fan hyn, a dweud gwir. Allwch chi clicio done ar hwnna. Allwch chi fynd i colour, a chi'n gweld gewch chi fyna wedyn y ddau liw, yr testyn a'r cefndir gyda gilydd. Right, a fi'r text yn gyntaf, ni'n hoffi'r testyn yn wyn, a wedyn y shape, na i fynd a dewis lliw tywyll difrifol, fi'r gwyrdd yma.
Ydw, yn hoffi hwnna. Gret, na ni te. Dyn ar hwnna, a dwi'n ei roi hwn yn nghornel top y sgrin fel yna. Iawn? Oce, draw a fi nôl i'r porwr te, i ni gael cario ymlaen. Dyma fi nôl ar y porwr. A dwi eisiau rhyw swigau fach drws nesau hwn yn gweud rhywbeth fel HMJ View live neu HMJ TV, rhywbeth fel yna, iawn? Felly dwi yn mynd i ychwanegu blwch testyn arall wrth glicio ar testyn. Ychwanegwch eich testyn, a na i roi mewn mynd TV. Iawn, fel yna. Nawr, dwi eisiau i'r testyn yma i fod yn un tenau. Felly, allech chi roi mewn fan hyn, thin. A wedyn gewch chi, chi'n gweld, gewch chi ganlyniadau o ffontiau sydd yn denau. Iawn? Felly, heavy a thin, maen nhw'n ffyrdd o ddisgrifio ffontiau. Maen nhw'n ffordd defnyddiol i chi o ddod o hyd i wahanol ffontiau. Right, dewch ni gael rhoi sharp tu ôl i hwnna de, sharp fan hyn. A tro hyn dwi eisiau sharp sy'n edrych fel hen dyledu. Felly dwi'n mynd i fynd am betria, am sgwar sy'n chydig yn grwn. Dyma ni, chi'n gweld y siap ma? Sgwar gyda chorneli crwn. Felly, a am hwnna. Ie, mae hwnna'n edrych yn gret. A wedyn, dwi'n arfeintio hwnna i fod yn fach, a le dwi'n mynd i osod e, felly ar y gwaelod fyna, neu lan ar y top fan hyn, neu ar yr ochr fan hyn, neu chi roi fe reit fyna. Ie, mae hwnna'n gweithio dy fi, achos bod y J na'n dod i lawr. Dyna ni, HMJ TV. A i gadw'n lliwiau, dwi'n mynd i newid y TV, y testyn na, i fod yr un lliw ar glas tywyll na, sydd fi fel cefndir i'r HMJ. Na ni, chi'n gweld, dwi'n ail ddefnyddio'r un lliwiau, ail gylchu'ch lliwiau chi, mwyn cadw'n gyson. Reit, hyfryd. Nesa ar y porwr, i fi yn mynd i roi teitl mawr sy'n dweud newyddion brys. Right, dewch ni gael mynd i testyn, ychwanegwch eich testyn. Right, nawr te, y gair pwysig fan hyn yw brys. Iawn. Right, nawr eto, dwi eisiau hwn i fod yn ffont trwchus, felly dwi'n eto mynd i chwilio fan hyn nawr am heavy. A dwi ddim yn moyn defnyddio'r un ffont ar beth sydd da fi yn y logo. Dwi'n mynd i ddewis ffont gwahanol nawr, felly o'r railway yma, mae hwnna'n edrych yn dda, mae'n un sy'n gryf iawn. Chi moyn ffont sy'n mynd i ddwy'n sylw. Mae'r Alibaba yma'n edrych yn dda. Iau am hwnna. Ie, dyna ni, gret. Right, nawr, ar gyfer hwn, dwi'n mynd i ychwanegu siap eto. Ond yn y siap yma, dwi eisiau bod e'n edrych fel bod y siap yma'n mynd rhywle. Bod e ar rythr i rhywle. Felly, na i ychwanegu'r siap. A'r tro yma, dwi eisiau parallelogram, ble mae fe. Felly, sgrolio lawr, mae fan hyn, dyma ni. Chi'n gweld hwn? Siap yma. Mae'n edrych fel bod y testyn yn raso i rhywle. Dyna ni, mae ar frys i rhywle. Dyna ni, felly na i ailweithio hwnna, a'i ganoli fe'n weddol fel yna. Gret. Nawr den, lliw y siap yma, na i glicio ar y botwm gosodiadau ar y siap, i newid y lliwiau. Felly, llenwi'r siap, wel, dwi eisiau i hwnni i fod, chymod, yn rhyw fath o liw argyfwng fel coch, rhywbeth fel yna. A unwaith to, dwi'n meddwl bod testyn gwyn ydy, yn mynd i sefyll i ffwrdd o hwnna'n well. Felly mae'r brys na'n edrych yn gret. Nawr, ar gyfer yr newyddion, oherwydd newyddion brys yw'r neges, dwi'n mynd i ddyblygu'r blwch testyn brys yma. Iawn, duplicate. Felly, gyda fe di ddewis, allai glicio ar y botwm bach yma fan hyn, dyblygu hwnna. Dyna ni. A nawr mae'n gweud brys. Ddod lawr a maint y brys newydd yna. A newid hwn i ddweud newyddion. Newyddion. Ie, sgafu popeth yn iawn. Dyna ni. A dyna felly allai osod hwnna wedyn yn ei le. Felly rhywbeth fel hyn. Iawn, newyddion brys. Gret. A falle bod fi moyn dyblygu fe to i ddweud rhywbeth fel yn fyw. Yn fyw.
y bychnod. A falle bod yr yn fyw ddim yn gorfod bod mor gryf, felly lle ddod lawr i ffont yn ysgafnach ar gyfer hwnna. Yeah, great. Os y newyddion brys sy'n bwysig, ynddo fe? A wedyn yr yn fyw, dyw hwnna ddim mor bwysig. Felly, lle wneud rhywbeth fel yna. Great. Nawr, newid lliwiau, yr siapiau yma, lle ai mewn i siap, newid lliw llenwad hyn, felly i rhywbeth arall, felly rhyw glas, great. A'r unfyw yma, chymod beth, na i wneud yr unfyw yn yr un lliw glas na, dwi'n meddwl. Hyfryd. Mae hwnna'n dod mlaen yn dda. HMJ TV, newyddion brys yn fyw. Great. Right, draw i'r iPad te, i gael dalau fyny gyda hwnna. Dyna'r HMJ. Right, dwi'n mynd i ddyblygu hwnna. Na, os chi'n meddwl beth sy'n eisiau dyblygu fe, na i just greu o'r newydd. Add, text, TV. Dwi'n defnyddio bysellfwrdd y cyfrifiadur yn lle'r iPad fyna, whoop days. TV. Done. Iawn, dyna ni. Newid y siap te, a fi i effects. Newid y siap i'r, dyna ni'r un gyda'r ymylon crwn. Newid lliw hwn i fod, beth oedd da fi, rhyw fath o felyn ysgafn, yn hoffi hwnna, great. A wedyn, newid lliw y testyn i'r un gwyrdd, a beth sydd da fi yn cefndir yr HMJ. Felly na i newid y text. Dyna chi'n gweld mae'n rhoi suggested ar yr ochr chwith, y lliwiau sydd da fi'n barod. Dyna ni, delfrydol. A na i roi hwnna fyna, yn wahanol ar yr iPad. Reit, a na i ychwanegu testyn newydd ar te, add, text. A brys yw'r gair pwysig fan hyn, brys. Dwi'n neud eto. Dwi'n teipio'r bysellfwrdd y cyfrifiadur. Done. A wedyn newid y siap, felly na i fynd i effects. A dwi'n chwilio am y parallelogram, dyma fe fan hyn. Gwych. Done. Mewn i colour. Nawr te, testyn oedd e'n wyn. A'r siap oedd hwnna yn goch. Ar gyfer y bris. Oops, goch. Na ni. Done. Right, ydych chi'n cael pincho i ffwrdd. Done. Pincho i ffwrdd. Right, ni'n cael rhoi hwnna ni le yn y canol fan hyn. Dyna ni rhywbeth fel yna. Nawr dwi'n mynd i ddyblygu hwn. Edit, duplicate. Iawn. A wedyn, tap ar hwnna. A newyddion. Oops. Done. Great. A dod lawr y maint hwnna fel yna. Nawr te. A allan ni ddyblygu hwn to i wneud unfyw. Na i ddim wneud hwnna reit nawr ar yr iPad. Chi'n gwybod fel i ddyblygu fe. Edit, duplicate. A na i newid just lliw y siap yma nawr i ryw fath o las cryf hyfryd. Great. Iawn. Dyna ni. Nôl yn ni te i'r porwr. Mae'r porwr wedi diflannu gyda fi fan hyn. Dalwch sôn am munud. Beth sydd wedi digwydd? Sorry. Na i rannu porwr eto gyda chi. I gael hwnna lan. Tab. Dyma ni. Rannu. Cofen dod. Right, great. Iawn. A fi'n meddwl bod yr iPad yn diflannu nawr hefyd. Dalwch sôn, rhowch eiliad i fi. No. Dyma fe. Right. A popeth nôl. Cyfrifiaduron ddim yn bihafio yma fawr yma. Right, dyna'r iPad a dyma y porwr. Right, te. Iawn. Wel, nesa, beth sy'n eisiau nhw ni de? Wel, yn rhestr ni o bethau sy'n angen, mae angen cefndir morwrol, cefnforol, rhywbeth dyfrllyd. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau a i'r lluniau, a dwi'n mynd i chwilio fyna am rhywbeth fel ocean. Iawn, dyma ni, hyfryd. A dwi'n mynd i ddewis un o'r rhain. Great.
A mae eisiau hwnna fod yn gefndir. Felly chi'n gweld, mae da chi gosod fel cefndir y dudalen. Pan ych chi'n dewis unrhyw ddelwedd fel hyn, mae da chi'n dewis i osod fel cefndir y dudalen yn eitha lenwi'r dudalen a'i roi yn y cefn i chi. Mae hwnna'n yn wych. Dwylio'r hwnna. Reit. Nawr, nesaf, fan hyn, mae eisiau i fi i roi y wybodaeth ynglyn â diwrnod cefnfor 2024. Iawn. Felly, yr wybodaeth yw, y teitl te ar gyfer yw gweithredu dros ein cefnfor a'n planed. A allwch chi weld hwnna, os chi ddim yn os chi moyn gweld testna, mae ar dudalen heriau, cofiwch. Iawn? Gweithredu dros ein cefnfor a'n planed. Felly, dwi'n mynd i ddyblygu y testyn yma, eto. Iawn, chi dewis dewis y testyn a dyblygu. A dwi'n mynd i deipio hwnna mewn. Gweithredu dros. Nawr, peidwch y poeni bod hwn yn enfawr ar hyn o bryd. Dros ein cefnfor a'n planed. Right, nawr, mae popeth yn enfawr fyna, ond allwch chi wedyn just ailfeintio. Iawn? Nawr, allai bod chi'n sylwi rhywbeth ryfedd fan hyn o ran atalnodi, bod na lythrennau bras, llythrennau mawr gyda ni yng nghanol brawddeg. Mae'r cefnfor a'r planed yn lythrennau mawr. Nawr, dyw hwnna ddim yn rhywbeth ydych chi fel arfer yn neud, ond pan i chi'n ysgrifennu teitlau ar gyfer pethau, mae hwnna rhywbeth ydych chi'n gweld llawer ohono fe, le mae geiriau pwysig o fewn teitl yn cael ei droi'n prif lythrennau. Dyw e ddim yn rhywbeth ydych chi'n rhoi mewn brawddeg o gwbl, mae hwnna'n atalnodi gwael iawn i wneud yng nghanol brawddeg. Ond mae'n rhywbeth chi'n gweld mewn newyddion yn aml iawn, ble mae geiriau pwysig yn cael blaen lythrennau. Right, prif lythrennau. Dim blaen lythrennau, prif lythrennau. Right, nawr de, dwi'n mynd hoffi'r siap yna gyda'r parallelogram, dwi'n mynd gweithio ar hwn, felly dwi'n mynd newid y siap yna i fod yn betrial arferol, dwi'n meddwl. Dyna ni, ie, gret. Achos, dyna ni, felly bod fi ddim yn moyn bod e mor fawr. Ie, gret. Hoffi hwnna. Lliw, dyma'r coch yna. Dwi eisiau'r unig beth sy'n goch ar y dal yma yw'r gair bris. Iawn, achos mae unrhyw beth arall coch fan hynna, yn mynd i dynnu sylw o'r gair bris na. Dwi'n eisiau neud na. Mae'r ffont yma hefyd falle bach yn rhy drwchus. Felly, na i edrych i fewn yn y ffontiau, wel, os na, chi'n gweld mwy yn y teulu, os na fersiwn ysgafnach i gael, os dyma ni, medium. Iawn, ydy, mae hwnna'n ysgafnach. Mae eisiau fi newid lliw yr siap. Nawr, bydden ni ddim yn mynd am liw hollol newydd eto fan hyn, bydden ni'n allan defnyddio'r glas sydd â fi fan hyn, neu'r gwyrddlas mas da fi lam yn hyn. Iawn, chi ailgylchu lliwiau eto, neu'r melyn hyd yn oed. Iawn. Chi ailgylchwch lliwiau. Dwi'n meddwl ai am yr gwyrddlas nas da fi yn yr HMG. Ie, gret. Fel na yn hyfryd. Iawn, nawr te. I ni yn barod ar y porwr i symud mlaen. Iawn. Os ych chi moyn nawr pobl ar y porwr, tra bod fi'n dal lan ar yr iPad, allech chi fod yn ychwanegu ambell i beth bach neis mewn. Enghraifft. Mae enghraifft i chi, beth chi'n neud nawr. Os ych chi'n barod, mae ydych chi rhyw 2-3 munud nawr tra bod fi'n dal lan ar yr iPad, dyma rhywbeth allech chi fod yn neud. Yn yr elfennau, o dan yr asedau dylunio, allech chi chwilio fan hyn am light, neu sunlight. Iawn, chi'n gweld just y fflachiadau crwn yma? Just drwchwch ar hwn ar e. Chi'n gweld os dwi'n mynd ar fflachiad crwn na fyna? Ei roi fe ar cornel y blwch testyn, a dod lawr yr anrhyloiwedd. A dyblygu hwnna. A dod draw a fe, a roi fe fan hyn hefyd. Chi'n gweld? Mae'n tynnu sylw i'r gair bris fyna. Allech chi fod yn neud na, chi'n gwybod, pwydwch chi'n ei gormod o'n fe, allech chi fod yn neud y math na o beth, yr corneli yma. Iawn?
Lle chi fod yn rhoi fel am fan hyn hefyd. Rwy'n bach neis sy'n tynnu sylw. Right, iawn te. Draw fi'r iPad te, i gael dal lan gyda chi pobl ar y porwr. Dyma'r iPad. Nôl i Adobe Express. Gret, mae eisiau delwedd yn y fi yn y cefn. Rhywbeth sy'n edrych fel y môr, felly na i fynd i add. A fi'n rhywun ddewis Adobe Stock. Dwi'n mynd i chwilio am y gair Saesneg Ocean. Ocean. Chwilio. Hwna nes i ddefnyddio ar gyfer yr enghraifft. Na i ddefnyddio'n gwahanol trwy'n. Dwi'n hoffi hwn. Hwna'n un cool. Dewis hwnna. A wedyn ar y top, chi'n gweld y botwm glas i gweud add un. A byddai'n gofyn i fi, ble dwi eisiau rhoi hwn? Dwi'n moyn pin to background neu move freely. Wel, os dwi'n dewis pin to background, mae'n mynd i roi fe yn y cefn a llenwyd dalen. Diolch yn fawr iawn i ti, Adobe Express. Hyfryd, good. Na fe, a nawr mae eisiau fi gael yr teitl na, gweithredu dros ein cefnfor a'n planed. Felly dwi'n mynd i ychwanegu testyn eto, add, text, a dwi'n teipio fan hyn nawr te, gweithredu dros ein cefnfor a'n planed. Iawn. Done. A pan tra bod ni'n sôn am atal nodi teitle fel yna, beth sylwch chi hefyd yw, bod e'n ymddangos fel brawddeg, does dim y talnod llawn chwaith. A mae hwnna rhywbeth chi'n gweld yn aml ar deitlau. Iawn, pan chi'n cael teitl eitha hir i ddarn waith, neu fideo, neu treithawr felly, darn waith ysgrifenedig, yn aml iawn gewch, bydd ddim y talnod llawn ar ddiwedd y teitl yna, a bydd na brif lythrennau dros y lle hefyd mewn ffordd rhyfedd. Iawn? A mae hwnna jyst yn rhywbeth ni'n dysgu wrth ddysgu sut i ysgrifennu ar gyfer gwahanol bwrpas, ynddo fe? Right, iawn. Dwi eisiau newid y siap yma, felly ai effects, a dwi eisiau just y petrial plaen, dyna fe. Beth am y lliwiau'r gwyn, dwi'n mynd siŵr am hwnna. Chymod beth, fi'n mynd i gylch droi'r lliw yna, a fi colour, clicio ar y bottom shuffle, gwych. A nawr, yn y gys eisiau fi wneud yw ailfeintio hwnna mewn ychydig rhy bach. Yn ein siŵr bod e wedi osod yn ganolig. Gret. Iawn. Hapus gyda hwnna. Nawr, fan hyn nawr, ni'n mynd i gorfod wneud rhywbeth bach chydig yn wahanol. Ar iPad, mae angen i fi lawr lwytho'r ddelwedd na, a wedyn llwytho fe mewn i app Spark Video. Ond ar y porwr, dim angen i chi wneud na. Allwch chi jyst cario ymlaen creu eich fideo mewn golygfeydd ar ôl yr teitl. Felly, os ych chi ar y porwr, os ych chi ar Chromebook, laptop, PC, Mac, unrhyw beth fel yna, dim angen i chi lawr lwytho. Iawn, chi jyst yn mynd i chi cario ymlaen yn yr un prosiect. Ond os ych chi ar y iPad, pobl iPad yn unig, beth sydd eisiau chi wneud nawr yw arbed hwn i'r camera roll chi. Iawn? Felly, i wneud hynny, dwi'n mynd i tapio ar yr bwced gyda saith yn pwyntio i fyny yn y cornel top ochr dde. A wedyn dewis Save Image. Chi'n gweld hwnna? Save Image. A fydd e'n dweud Saved to Camera Roll. Iawn? Dwi wedi arbed hwnna nawr fel delwedd i'r camera roll. Right. A be fyddwn ni'n neud nesaf te ar yr iPad, yw symud ymlaen ar yr ail weithgaredd, ble fyddwn ni yn creu ein fideo, ein adroddiad fideo. Felly, dwi'n mynd i symud draw nawr te i app Spark Video ar yr iPad. Iawn? Gret, a fi'n barod i ddechrau fel yna. Dewch i ni gael neidio draw i'r porwr te i gael symud ymlaen i ddechrau creu ein adroddiad fideo. Dyma ni. Dwi'n nôl ar y porwr. Nawr, beth ni'n mynd i fod yn neud nesaf te yw mae eisiau bod chi yn ychwanegu 4 golygfa. 4 golygfa. Iawn? Un fideo ni. Le ni'n mynd i fod yn rhoi 3 ffaith am cefnfor, a wedyn un galwad i weithredu. Ni'n moyn cael pobl i wneud rhywbeth. Iawn? Felly, beth ni'n mynd i wneud fanna yw, dych sownd, i fi ar yr un anghywir fan hyn nawr. Dyma ni. Right.
Chi'n gweld mae'n gweud fan hyn, ychwanegu golygfa. Wel, dych chi'n gael ychwanegu golygfa de. Clicio ar hwnna. Iawn. A be dwi'n mynd i wneud nawr yw chwilio am fideo i roi ar yr olygfa yma. Felly, na i fynd i'r cyfryngau. Iawn. Cyfryngau fan hyn. Nawr fan hyn, ddethon ni hyd i'r llun yna o lawr y cefnfor yn gynnau, ond dwi'n mynd i glicio tro ma ar fideos. Iawn, a chwilio fideo, a dwi'n mynd i chwilio eto am rhywbeth fel ocean. Neu allwch chi chwilio am ocean pollution, neu sea animals, sea creatures, sea life. Allwch chi chwilio am coral, os ych chi moyn siarad am y cwrel. Ond dwi jyst yn mynd i roi ocean i fewn a cadw pethau'n eitha cyffredinol, dwi'n meddwl. Reit. Nawr, dwi'n mynd i chwilio am lun dramatig i ddechrau bant gyda fe. Dyma ni. Dwi'n hoffi'r golygfa yma fel shot drone o donnau ar y môr. Hoffi hwnna. Felly, dwi'n clicio ar hwnna, a chi'n gweld, mae fe wedi ychwanegu hwnna nawr i'r olygfa yma sydd â fi. Nawr, ar hyn o bryd, mae'r olygfa yna yn bron yn 21 eiliad o hyd. Nawr, bydd e ddim, iawn, byddai'n torri hwnna lawr, ond dwi'n mynd i wneud e cweit eto. Dwi'n mynd i ddod lawr am maint yr llinell amser, lawr fan hyn, fel bod fi'n gallu gweld y golygfeydd, dyna ni, yn llai. A dwi'n mynd i ychwanegu golygfa arall. Felly cofiwch, ni'n mynd i ychwanegu 4 golygfa. Iawn? A dwi jyst yn mynd i ychwanegu rai cyffredinol i wneud a y cefnfor. Ond os chi moyn chwilio am pethau penodol yna, ewch amdani. Iawn? Dwi'n mynd i gael rai sy'n edrych uwch ben y dŵr, rai o dan y dŵr, rai yn dangos felly pysgod neu anifeiliaid gwyllt. Dyma ni, dwi'n hoffi hwnna. Gret. Chi'n gweld mae hwnna'n 30 eiliad, ar fydd e ddim yn 30 eiliad, ond dwi ddim yn mynd i dorri fe tan bod fi wedi gwneud y troslais, y voice-over, a wedyn byddai'n gwybod yn union faint o'r clip fideo yna sydd angen yna. Dyna fel mae'n helpu i gael hwn yr holl ffordd lawr, iawn? Achos os na, a mae hwn yr holl ffordd lan, wel, chi'n gofio sgrolio am spel trwy'ch golygfeydd sy'n bach yn lletwydd. Cadwch y zoom na reit lawr fel bod chi'n gweld eich golygfeydd yn hawdd. Reit, dwi'n ychwanegu 2, dwi'n mynd i ychwanegu un arall. Ond chi'n bod beth, na i wneud o draw i'r iPad nawr, fel bod pobl yr iPad yn gwybod beth ni'n neud fan hyn. Nawr, ar yr iPad, sdim modd o chwilio fideos i ychwanegu. Felly, bydd eisiau bod chi yn lawrlwytho lluniau a wedyn ychwanegu nhw i app Spark Video. Iawn? Felly, dechrau fi gadangos i. Nawr, dwi wedi rhoi lluniau ar y dudalen heriau i chi, i arbed. Ond os ych chi moyn rai eraill, allech chi fynd i rhywbeth fel Google Images neu gwefan Unsplash neu rhywbeth fel yna i chwilio am ddelweddau ychwanegol. Ond os ych chi ddim yn moyn wneud hynny, os ewch chi'r dudalen heriau, fan hyn, ysgrolio lawr, chi'n gweld, mae da fi'r set ma o luniau. I chi, just 1, 2, 3, 4, 5 llun da fi fyna. Iawn, sy'n ddigon i chi, allwch chi wastad gyfnewid y lluniau nes ymlaen, iawn, os ych chi moyn. Felly just defnyddio'r lluniau sydd â fi i ddechrau, allwch chi wastad cyfnewid nhw am rai i chi wedi dewis yn hwyrach ymlaen os ych chi eisiau. Right, nawr, beth sy'n eisiau gwneud yw arbed y lluniau yma i'ch camera roll chi ar yr iPad. Felly dwi'n mynd i tapio'r un cyntaf yma gyda bagiau plastig. Mae'n agor lan, sgrin llawn. Nawr, dwi'n mynd i ddala mis lawr nawr, pwyso mis ar hwnna. A chi'n gweld? Save in photos. Gret. Cau hwnna, tapio'r X, cod yn y top o'ch dde. A wedyn, draw fi i'r un nesaf. Tap. Dala mis lawr. Save in photos. Cau fe. Agor i'r nesaf. Dala mis i lawr. Save in photos. Cau. Nesaf. Dala mis lawr. Save in photos. Cau. Nawr, os ych chi yn gofyn fyna, pam dyw'r iPad ddim yn gweithio'r un ffordd ar porwr, mae e ar y ffordd. Iawn, mae'r fersiwn newydd ar gyfer iPad ar y ffordd. A ni'n tybio bydd e'n barod cyn bod ni'n nôl yn yr ysgol ym mis Medi. Iawn? A wedyn bydd y profiad ar iPad ar y porwr bron iawn yn union yr un peth. Right, felly dwi wedi safio'r 5 llun na nawr i'r camera roll. Felly be fi'n gwneud nawr yw wneud o draw i app Spark Video. A dyma fe. Nawr, i ddechrau fideo newydd sbon, dwi'n pwyso ar y plus mawr o'r gweilog. Gallwch chi gael troi'r fanner yma i ffwrdd.
Dyna ni. Dwi'n tapio ar yr plus mawr ar y gwaelod. Now mae'n gweud, create new video, start with my photos, use story templates. A wedyn dim o hwnna, dwi'n mynd i wasgu'r bottom right o'r gwaelod sy'n dweud skip to editor. Rhaid o'ch chi ser y poro nawr, fi'n siŵr bod chi'n gorffen dewis eich 4 fideo i roi ar eich 4 golygfa ychwanegol i chi wedi ychwanegu fyna. Iawn, nawr te. Ar y right ba fan hyn, dyma ni. Right, nawr te, y peth cyntaf fi moyn ar yr olygfa gyntaf yn y fideo yw wrth gwrs y teitl cool na i chi newydd greu yn Adobe Express. Felly, ar y slide gyntaf yma, chi'n gweld y plus yn y canol, dwi'n tapio'r hwnna, a wedyn mae'n agor y panel yma ar ochr. Chi'n gweld mae'n dweud photo, chi'n clicio'r photo, a wedyn my photos, a mae'n agor y camera roll i fyny, chi'n recent, dyma ni, a dyma fe fan hyn, HMJ TV, byw, a hwnna wedi ychwanegu hwnna i'r sleid gynta. Iawn, nawr te, mae eisiau fi ychwanegu golygfa arall nawr. Felly ychwanegu golygfa newydd ar yr iPad, chi'n gweld reit lawr yn y cornel gwaelod yr ochr dde, dwi'n chi tapio ar y plus, a dyma ni, dyma olygfa newydd. Felly dwi'n mynd i clicio ar y plus eto, a dwi eisiau yr ddelwedd gynta. Dyma ni, iawn. Dyn. A chi'n chi gweld reit o'r waelod y sgrin nawr, mae da fi golygfa 1, golygfa 2. Iawn? Felly mae eisiau i chi gael 5 i gyd os ni'n cynnwys y teitl yr graffeg agoriadol na. Yeah? Felly mae da fi 2, mae eisiau fi ychwanegu 3 arall. Felly na i glicio ar y plus eto. Dyma ni. Dewis delwedd arall. Plus eto. Dewis delwedd arall. Y bagiau plastig y trwy'n felly. Dyna ni. Felly 1, 2, dych chi'n gweld, 1, 2, 3, 4, 1 arall te. Felly na i glicio ar y plus ar yr ochr dde am y tro olaf. Dyma ni'r olygfa ola. A dewis tonau dramatig. Gret. Felly mae da fi'n 5 golygfa fan hyn. Nawr, just 5 golygfa i fi wneud ar y wers fyw yma oherwydd, chymod, dim ond awr a chwarter sydd da hynny ar gyfer y sesiwn yma, ynddo fe. Mae croeso i chi, wrth gwrs, i ychwanegu cymaint o olygfeydd i chi moyn. Os ych chi'n mynd i gystadlu yng nghysylltiad Sky the Edit, mae angen bod eich adroddiad fideo chi ddim yn hirach, nid yn hirach, dim mwy na 90 eiliad, munud a hanner, max. Iawn, munud a hanner ar y mwyaf. Mae'n ffili bod yn fwy, dwi ddim yn gallu bod yn hirach na munud a hanner. Iawn? Felly, os ych chi moyn, enghraifft, allech chi fod yn mynd a ffilmio'ch hunan yn cyflwyno rai ffeithiau, allech chi fod yn uwchlwytho reina mewn i'ch prosiect chi. Iawn? Allech chi wneud hwnna ar y porwr neu ar yr iPad, wrth gwrs. Ar yr porwr, mae dyn ni animeiddio cymeriad. Os ych chi wedi arbrofi gyda hwnna, mae fe'n ardderchog, mae'n lot o hwyl. Nawr allech chi fod animeiddio cymeriad yn sôn am y cefnfor, a'n ychwanegu hwnna fel golygfa yn eich adroddiad chi. Felly, pidwch yn meddwl mae dim ond 5 golygfa gyda teitl ar yr un cyntaf i chi'n cael gwneud. Dyna beth i fi wneud ar y sesiwn yma gyda chi. Mae croeso i chi ar ôl y sesiwn yma, os oes amser gyda chi'n dosbarth, i ychwanegu beth bynnag i chi eisiau hwn. Right, iawn, mae da fi te ar yr iPad y golygfeydd wedi gosod y barod. Iawn, 1, 2, 3, 4, 5 golygfa fyna. Gret, right, mae eisiau fi ddal o lan ar te ar y porwr, achos dwi ddim quite wedi cyrraedd y pwynt na ar y porwr. Os rhywun wedi gweud tro mai eto, ydych chi'n gael gweld, os na sylwadau ni ddim dim byd. Right, cofiwch ddweud helo, cofiwch ddweud tro mai, ble i chi yn y byd, pwy ddosbarth sy'n ymuno gyda ni heddi. Os yna newyddion gyda chi, pwy lys sydd wedi ennill, pwy lys sy'n mynd i ennill yn y Mabel Gampau, neu pwy sydd wedi ennill yn y Mabel Gampau. Rwch o bod i ni gael dathlu, beth yw'r newyddion? Unrhyw newyddion o Steddfod yr Urdd o'ch ysgol chi? A dyn ni moyn wwp fach fyna. Right, anyway, mynd ar goll fa. Nôl ar y porwr, mae da fi teitl a 2 olygfa. Mae eisiau i fi gael 2 olygfa arall. Felly, na i glicio ar ychwanegu golygfa. Fan hyn. Na i chwilio am ocean pollution tro yma. Garwyd goch wahanol. Gewn ni... O, drian bach. Drian bach. Be gewn ni de? O, pobl yn glanhau. Chi'n mo beth? Fi'n credu bod fi'n ei gael hwnna fel fy
yn olygfa olau, achos yn eich olygfa olau chi moyn bod chi yn galw ar y pobl sy'n gwylio hwn i wneud rhywbeth. A chi mo be, fi'n mynd i alw ar pobl, hei, beth am drefnu, cwrdd ar y traeth fel grŵp o ffrindiau, a cael treulio awr yn casglu sbwriel, a wedyn gweddill y bore neu gweddill y prynawn yn cael hwyl ac yn chwarae ar y traeth. Beth neis i wneud, ynddo fe. Felly, dwi eisiau hwnna fod yr olygfa olaf. Felly, os ych chi wedi rhoi hwnna mewn ar ddamwain, beth allech chi'n neud yw clicio ar y plus rhwng y ddwy olygfa yma, a gweud ychwanegu golygfa fyna. Chi weld, mae wedi shifto hwnna draw nawr. Right, a beth dwi'n mynd i roi fan hyn? Na i roi rhywbeth fel Ocean Life. Byw fan hyn. Dyn ffyr pysgod yma. Lliwgar iawn. Gret. Right. 1, 2, 3, 4, 5 golygfa. Gret. Right, ewn ni mlaen te. Iawn. Y cam nesaf yw i recordio ein troslais. Nawr, ar gyfer eich troslais, dych chi fi gael neud o drwy'r iPad i ddangos y dal yn heriau eto. Ar gyfer y troslais, mae eisiau bod chi'n rhoi 4 ffaith am y cefnfor, a wedyn ar yr un olaf bod chi'n yn ymbil ar bobl i wneud rhywbeth, yn gofyn i bobl i wneud rhywbeth. Felly, i helpu chi gyda'r ffeithiau, dwi wedi rhoi 2 ddolen i chi. Nawr, yr un cyntaf yna yw Britannica School. Nawr, dwi ddim yn gallu agor hwnna achos mae angen bod da chi gyfrif, os i chi'n clicio hwnna, a i chi wedi mewngofnodi hwb, bydd e'n mynd â chi i'r dudalen na. Nawr, beth sy'n gret am y dudalen na yw, os chi'n clicio wedyn ar yr eicon bach y byd, allwch chi newid yr erthygl na i'r Gymraeg. Iawn? Achos os chi'n chwilio'r we am ffeithiau ar y cefnfor, dim braidd dim yn ymddangos yn Gymraeg yn anffodus. Ond os chi'n mynd i Britannica School trwy hwb, yna allwch chi glicio ar y byd, yr eicon bach y blaned, a newid yr iaith o'r Gymraeg, a wedyn mae yna erthygl fyna ar y cefnfor gyda gwybodaeth lle chi ddefnyddio yn y Gymraeg. Iawn? Yn anffodus, achos bod dim cyfrif hwb gyda fi'r bellach, os i fi'n agor hwnna, dyma beth i fi'n cael. Iawn, dwi ddim yn gallu agor e. Iawn? Ond dwi wedi rhoi dolen i chi i'r erthygl hwb i chi gael agor e. Nawr, beth arall sydd da fi fan hyn yw gwefan Saesneg yn anffodus National Geographic Kids, le mae ffeithiau defnyddiol am y cefnfor. Felly dwi'n mynd i offer defnyddio hwnna, ond mae'r ffeithiau digon rhwyddi i gyfieithu yn sydyn. Fel yr un cyntaf yma, around 70% of the planet's surface is covered by oceans. In fact, the oceans hold around about 96.5% of all water on Earth. Felly, y ffaith yw bod tua 70% o arwyneb y ddeiar wedi cael ei orchuddio gyda'r cefnfor, y cefnforoedd. Iawn? Dyna ffaith, yn fe. Right, dych chi gael neidio te i'r poror, nôl i'r poror. Dyma fe. Right, felly ar yr olygfa gyntaf yma, mynd i glicio ar yr olygfa gyntaf yma, gret, a dwi'n moyn ychwanegu testyn fan hyn. Wel, y testyn dwi eisiau rhoi yw yn syml, chi moyn bod eich testyn chi mewn erthygl newyddion yn syml iawn ar y sgrin. Dych chi ddim yn moyn rhyw frawddegau mawr hir. Chi moyn bod y llais yn rhoi'r gwybodaeth a bod y testyn yn rhywbeth sy'n jyst yn dal sylw. Dwi jyst yn mynd i roi fan hyn 70%. A dim byd arall, just 70% fel yna, yn fawr ar y sgrin. Iawn? Nawr, allan ni roi siap i hwn, felly. Iawn? A fi siap. Ie, mae'r siap na yn gweithio'n gret i fi. Allan ni ddod lawr ar anrhylwyfed tym bach, fel bod fi'n gweld y trath trwyddo fe. Iawn? Hwnna'n gret. Neu allan ni wneud, chybod sy'n cool hefyd, allan ni ddod lan o hwn i'r top. Newid lliw y siap i fod yn dywyll, fel yna. A wedyn torri'r testyn allan. Chi weld, a wedyn fi'n gweld yr môr trwy'r y testyn 70%. Mae hwnna'n effaith cool, yn dweud. Iawn, a bydde fe'n gweithio'r un mor dda, bydde, lawr fan hyn ar y trath. Ond os dwi'n rhoi fel am yn hyn, byddai'n gweld y tonnen felly yn symud trwy'r 70. Mae'r dyn at yma bach yn rhy grifi. Beth am newid hwnna i fod yn las? Na. Na. Neu gwyn felly? Na. Mae rhaid o fe fod yn ddi, dwi'n meddwl. Os, mae rhaid o fe fod yn ddi. Os. Na fe. Right. Felly, dyna hwnna fyna di wneud. Nawr, os dwi'n clicio chwarae ar hwn nawr, byddwch chi'n gweld
Chi'n gweld, mae'n cool, no e? Chi'n gweld y tonau yna mynd trwy'r testyn. Diwna ddim yn bwysig. Beth sy'n bwysig yw bod chi ddim yn rhoi gormod o destyn ar eich sgrin gyda hwn. Beth sy'n mynd i fod yn defnyddiol nawr yw mae angen i fi recordio troslais ar gyfer yr olygfa yma. Felly dwi'n mynd i symud y pen chwarae, y linell ddi yma, nôl i ddechrau yr olygfa. A dwi'n mynd i recordio troslais gyda'r wybodaeth yma yn dweud bod tua 70% o'r ddeiar wedi orchuddio gan y cefnforoedd. A mae'r cefnforoedd yn dal dros 96% o'r holl ddŵr ar y ddeiar. Right. Felly, i recordio troslais, dwi'n mynd i cyfryngau ar ochr chwith. Nawr, chi wedi bod fan hyn ddwywaith yn barod. Ni wedi bod yn chwilio lluniau, ni wedi bod yn chwilio fideos, a nawr ni wedi bod yn recordio troslais. Felly, o dan sain, cliciwch ar recordio troslais. Felly, byddai rhaid chi clicio lawr ar y top fan hyn, os ych chi rioed wedi wneud hwn o'r blaen. A dwi'n mynd i ddechrau recordio. Right, mae'n mynd i gyfri fi lawr o 3. Mae tua 70% o arwyneb y ddeiar wedi orchuddio gan gefnforoedd. A hefyd, mae'r cefnforoedd yn dal dros 96% o'r holl ddŵr sydd ar y ddeiar. Gorffen recordio. Right, nawr te, mae hwnna wedi recordio. Nawr te, beth sylwch chi? Dwi'n chi zoomo mewn ar y llinell amser fan hyn nawr. Iawn, gan ddefnyddio'r toggle zoom yma o'n i'n dangos i chi'n gynnau. Nawr, chi'n gweld, dyma'r troslais dwi wedi recordio. Nawr, allai ddod o hwnna nawr nôl i ddechrau'r olygfa. A chi'n gweld, mae'r fideo yma fan hyn nawr yn sbar, yn dwi? Does dim angen y darn yma. Chi beth allai wneud yw cydio yn y ddolen yma ar ochr dde y fideo. Llusgo fe nôl. Fel bod e just... Allwch chi fynd chydig yn hirach. Iawn, sy'n angen bod e reit mewn llinell fel yna. Chydig bach yn hirach na'ch troslais. Felly bod chi moyn eich troslais i fod fwy... Na fe. O, gret, ffain. Rhywbeth fel yna. Delfrydol. Iawn. Nawr allai chwarae hwnna nôl. Mae tua 70% o arwyneb y ddeiar wedi orchuddio gan gefnforoedd. A hefyd, mae'r cefnforoedd yn dal dros 96% o'r holl ddŵr sydd ar y ddeiar. Gret. Nawr, mae hwnna wedi gweithio yn hyfryd, ond mae eisiau iddo fe fod yn chydig fwy dramatig, felly mae eisiau ni ychwanegu cerddoriaeth cefndirol. Felly, dewch draw eto na'r te i'r cyfryngau ar ochr chwith. A o dan sain eto, dwi'n mynd i chwilio, le mae'n gweud chwilio audio. A dwi'n mynd i chwilio am y gair Saesneg dramatic. Dramatic. Be gai? A wedyn allwch chi ryndo nhw. Allwch chi glicio. Iawn, allwch chi... Perffaith. Unwch chi'n hapus, chi'n gweld dwi'n clicio ar y botwm play chwarae jyst i glywed nhw, i gael rhagflas ohonyn nhw. Ond os dwi eisiau hwn ychwanegu fe'r prosiect, beth dwi'n gwneud yw clicio ar y bocs i hun. Chi'n gweld mae wedi nawr ychwanegu hwnna mewn fyna. Nawr, dwi ddim yn ddigon hir ar gyfer hwn ar hyn o bryd, ond beth lle newid yw just dyblygu fe. Chi'n gweld? Dyblygu, a mae'n ychwanegu un arall o'r reina. Right. A'i nôl ar ei dechrau'r prosiect, clicio ar chwarae. Mae tua 70% o arwyneb y ddeiar. Mae'r gerddoriaeth yn helpu'n enfawr, ond mae'n rhy gryf yn dweud. Felly, na i glicio ar y cerddoriaeth yma, a dwi'n mynd i ddod lawr ar lefel y sain i rhywbeth fel 10%. Ar un yma dwi wedi dyblygu hefyd. Dod lawr o hwnna, rhyw 10%. Iawn, a nawr dylen lais i fod yn gryfach na y gerddoriaeth. Mae tua 70% o arwyneb y ddeiar wedi orchuddio gan gefnforoedd. A hefyd, gwych, perffaith, right. Nawr, beth sy'n eisiau chi wneud nawr, eich jobyn chi nawr wrth gwrs, yw i fynd i'r olygfa nesaf, a penderfynu beth yw'ch ffaith chi'n mynd i fod. Mae eisiau chi wedyn i roi un gair neu 2 air ar y sgrîn, dim lot ar y sgrîn, a wedyn recordio'r troslais. Right, dewch i ni gael gweld fel ni'n neud y broses na te draw ar yr iPad. Dyma ni, ar yr iPad.
Felly, le fi, Spark Video. Reit, dyma ni air olygfa gyntaf te. Dyma fe. A dwi'n mynd i glicio ar y plus, a dwi'n moyn ychwanegu testyn. Mae'n gweud add text fyna. Felly, na i ysgrifennu 70 y cant. Mae'n newid maint y testyn yn fawr. Dim quite mor fawr yna. Done. A wedyn allwch chi lusgo testyn yma o amgylch. Gret. I lawr fyna de. Iawn. A i recordio'ch droslais, na gyd sy'n eisiau chi wneud yw dalach bys i lawr ar yr icon y microffon o'r yna sy'n o dan yr sgrin. Iawn? Felly dwi'n dala fe lawr, a unwaith dwi wedi gorffen siarad, dwi'n tynnu mis i ffwrdd a mae'n gorffen recordio. Bant o fi te. Mae dros 70% o arwyneb y ddeiar wedi orchuddio gan y cefnforoedd, a mae'r cefnforoedd yn dal dros 96% o'r holl ddŵr sydd ar ein planed. Bys i ffwrdd, a mae hwnna wedi recordio. Os ych chi'n gwneud camgymeriad, chi'n gweld mae'n gweud uwch ben y microffon fyna, mae'n dweud 12 eiliad. Os dwi'n tapio hwnna, allan ni ddewis remove narration, mae fe'n delay beth dwi'n edrych recordio, a lle ddechrau to. Iawn? Ond o'n i'n hapus gyda hwnna, felly na i adl hwnna i fod. Felly, lla i wasgu play ar hwn nawr. Mae dros 70% o arwyneb y ddeiar wedi chi sylwi bod yna gerddoriaeth mewn yn barod. Mae'r gerddoriaeth yna'n swnod bach yn rhy hapus i fi. Dwi'n meddwl bod eisiau bod ni bach fwy difrifol am y cefnfor. Felly, lan o'r top, right yn y corner top o'r dde, fe welwch chi music. A ie, chi'n gweld, mae fe mewn categori sy'n dweud happy. Felly bod eisiau fi fynd am rhywbeth sydd yn fwy difrifol. Felly rhywbeth thoughtful. Felly allan ni fynd am Western Sage. Neu rhywbeth felly uplifting. Na. O, hwnna, ie. Trek further, mae hwnna'n gweithio'n gret. Dwi'n dewis hwnna. Done. A nawr, allai fynd chwarae'r cwbl o'r dechrau. Os chi jyst moyn gweld yr olygfa chi newydd weithio, chi'n gweld y botwm play bach, reit o dan yr sgrin. Ond os chi moyn gwylio'ch fideo cyfan o'r dechrau'n 10, mae da chi fotwm play mawr yn y cornel gweilwr o'ch chwith. Iawn? Lle ysgu hwnna nawr. Mae dros 70% o arwyneb y ddeiar wedi orchuddio gan y cefnforoedd, a mae'r cefnforoedd yn dal dros 96% o'r holl ddŵr sydd ar ein planed. Nawr, chi sylwi bod Express, yr app iPad, Spark Video, yn animeiddio'r testyn a mewn y mas yn automatic i chi, sy'n cool. Nawr, dim lot o ddewisiadau gyda chi o ran beth allwch chi wneud. Os chi moyn newid yr arddull animeidio, na gyd allwch chi wneud, defnyddio'r botwm thema yn y cornel top ochr dde. Iawn? A allwch chi ddewis o just yr 9 thema na, sydd fyna. Yna fe. Nawr, felly dim lot o ddewis gyda chi, ond fel chi'n gweld, mae'r animeiddiadau mewn roi'n automatic yn rai neis, maen nhw'n rai cool. Nawr, draw ar y porwr, mae lot mwy o ddewis gyda chi o ran beth allwch chi wneud, ond dwi ddim yn mynd i wneud unrhyw beth yn automatic i chi. Iawn? Felly, nôl ar y porwr, dyma fi. Os i fi enghraifft moyn yr 70 yma i animeiddio i fewn, mae rhaid i chi i sgrolio lawr a mynd i animeiddio. A fel fi moyn iddo fe gyrraedd i mewn, fel hoffen i iddo fe gyrraedd, a dwi moyn iddo fe bungee mewn fel yna felly. Codi fewn fel yna. Nawr, drifftio i fewn. Falle, gyda'r tonnau. Nawr, allwch chi gael ei ddrifftio lawr, dyna ni. Chi'n gweld? Perffaith. Edrych fel bod yn golchi mewn gyda'r tonnau. Right. Wedyn, ar ddiwedd yr olygfa, fel dwi'n moyn iddo fe fynd allan, fel fi eisiau iddo fe fynd mas o'r olygfa, wel, allai fynd i allan, a falle bod fi moyn i hwn i ddrifftio i fyny. Fel na. Ie. Iawn? Felly, os ydych chi moyn animeiddio'r testyn ar eich fideo chi ar y porwr, mae angen bod chi yn dewis y testyn ac yna'n sgrolio lawr reit i'r gwaelod i animeiddio a dewis pa ddewisiadau animeiddio hoffech chi cael. Iawn? Sy'n fwy o waith, ond mae'n neis cael yr dewisiadau yna hefyd, yn dweud. Iawn? A fel fi'n dweud, mae'r iPad yn cyn bo hir yn mynd i fod yn fwy tebyg i'r porwr, nid y ffordd arall rownd. Reit, ble fi arni? Wel, mae eisiau fi i recordio troslais arall, yn dweud yn credu. Felly, dewch i ni gael ffind o ffaith arall.
Felly, ffaith arall yw, mae'r cefnfor tawel yw'r mwyaf yn y byd sy'n gorchuddio tua 30% o'r ddeiar i gyd. Hwna'n ddiddorol, ynddo fe? Right, draw fi de. A felly na i roi fan hyn, testyn fan hyn, cefnfor tawel. Y cefnfor tawel. Dyna ni. A felly dwi'n rhoi siap ar hwn. Felly yna i fynd am fwy addurniadol, felly. Na. Felly mae un o'r rai fwy syml. O, dwi'n eitha hoffi'r un ymylgarw yma. Ie, dwi'n hoffi hwnna. Gret, dyna ni. A felly yna i fynd am llenwad mwy goleu'r siap yma. Llenwi'r siap. Beth am rhywbeth, ie, dyna ni, rhywbeth sy'n edrych fel lliw glas na tanforol. Gret. Iawn, animeiddio hwn, pam lai. Cyn i fynd nôl o'r siap, lawr i animeiddio. A to, fel hoffwn ni ddod i fewn, wel, felly bod fi eisiau iddo fe i dyfu mewn. Neu popio i fewn, pop. Neu crebachu i fewn. Hoffi hwnna. Cithro mewn o'r chwith. Ie. Chi weld, os chi'n hofro drostyn nhw, mae'n dangos yr animeiddiadau i chi. Ie, dwi'n mynd i fynd am... o'n i'n eitha hoffi'r tyfu na. Neu'r crebachu. Ie, dwi'n mynd crebachu. Gred. A wedyn, allan ar y diwedd, wel, lle crebachu, neu tyfu mas, gwrthwyneb i grebachu. Ie, gred. Felly hwnna wedi sortio. Dewch i fi gael recordio troslais, te. Felly dwi'n mynd i cyfryngau, y dan sain, recordio troslais, a bant a fi. Y cefnfor fwyaf yn y byd yw'r cefnfor tawel, sy'n gorchuddio tua 30% o arwyneb y ddeiar. Dyna ni. Nawr, allwn ni weld nawr te bod yr fideo yma sy'n 30 eiliad llawer i hir. Mae'r troslais yn rhyw 9.9, 10 eiliad. Mae'n 10 eiliad. Felly, dewch i fi gael symud y troslais na i fod reit ar ddechrau'r olygfa, a dewch i fi gael llusgo yr olygfa yma. Reit nôl fan'na. Ie, gret. Iawn, a ni'n tynhau y golygu fan hyn. Iawn, ni'n tynhau yn golygfeydd, fel bod dim rhyw amser sbar di angen gyda ni rhwng yn troslais ni. Yn cadw popeth i redeg yn slick. Reit, 2 olygfa di wneud. Felly bydde eisiau fi wneud trydydd un, fan hyn. A wedyn yr un olaf yw'r un pwysig le chi'n moyn galw ar bobl i wneud rhywbeth. Felly beth am recordio'r troslais na reit nawr, te felly. Felly wneud ymlaen ar pen chwarae. Iawn, yr linell dywyll yma, reit i ddechrau'r olygfa fyna, a bant y fi recordio'n troslais i. Beth am drefnu cwrdd â'ch ffrindiau ar lan y môr i gasglu sbwriel am ryw awr cyn mynd ati i gael hwyl a picnic a chwarae ar y traeth, fel bod ni'n gallu helpu i gadw'n cefnforoedd yn fwy glân. Glân, nid gwlan. Ond chi'n gwybod beth dwi'n meddwl, sa'n ni ail wneud yn awr. Right, felly oedd hwnna'n un eitha hir, oedd hwnna'n 16 eiliad, felly, dim angen fi dorri cymaint, ond mae angen fi dorri. Iawn. Mae hwnna di wneud, gret. Nawr, chi'n cofio nawr te, na i zoom o mas ar hwn. Ie, fi wastad yn gweld yn ddefnyddiol i ddod lawr ar zoom ar yr llinell amser. Chi'n rili'n gallu gweld yn wych, chi'n gallu gweld yn gliriach beth sy'n mynd ymlaen gyda'ch prosiect. Enghraifft, mae eisiau mwy o gerddoriaeth yn fi. Felly, na i ddyblygu hwnna. Iawn, a mae eisiau dyblygu hwn to. Na fe, iawn, a nawr mae da fi'r gerddoriaeth yna'n mynd trwy'r prosiect cyfan. Gret. Chi'n gallu gweld hefyd, wel, mae angen troslais yn y fi fan hyn, a wrth gwrs mae eisiau fi ychwanegu testyn ar y golygfeydd yma fan hyn. Iawn, popeth yn dod ymlaen yn gret ma nawr. Mae da ni
10 munud ar ôl. Nawr, dwi'n meddwl bod angen I fi ddangos unrhyw beth ychwanegol I chi o ran recordio troslais, na ychwanegu testyn ar y golygfeydd, a'r iPad na ar y porwr. Felly beth na I just sôn amdano yw beth allech chi fod yn neud wrth gwrs hefyd gyda hwn ar y porwr. Nawr, chi ffili neud hwn ar yr iPad, ond ar y porwr, yr newyddion bris yma, cofiwch, allech chi hefyd fod yn animeiddio rhain. Allen ni fod yn rhoi y gair bris na bod e'n animeiddio bungee, a bod e'n bungee i'r dde, fel na, Chi'n gweld? A bod y newyddion yn neud bungee o'r top. Oops, sharp yw hwnna. Whoop days. Beth I fi wneud? Right, animeiddio, a bod hwn yn neud bungee o'r top. Dyna ni. Nawr, os fi'n clicio chwarae nawr, chi'n gweld? Fi'n cael y ddoi bungee na'n dod o wahanol gyfeiriadau. Nawr hefyd, allech chi gael yr fflachiadau yma yn animeiddio. Felly bod fi'n neud rhywbeth fel bod un ohonyn nhw yn crebachu, a bod y llall yn tyfu, fel na. Dych ni gael trial hwnna de. Hwn cool. Chi'n gweld, felly, ychwanegwch effeithiau I hwn hefyd. Effaith dwi'n hoff ohono fe yw, dyma un hwyl I chi gael wneud ar eich teitl chi, yw, os na fi'n ei testyn, ychwanegu blwch testyn newydd, yn y blwch testyn yma, beth dwi'n mynd I wneud yw ysgrifennu Diwrnod y Cefnfor 2024. A wedyn dwi'n mynd I roi dash arwydd minus 1, 2, 3, 4 reina. Right. Dwi'n ddewis y testyn yna I gyd. Dwi'n newid efo'n win. A nawr dwi'n mynd I gopio fe, Control C. A dwi'n mynd I lido hwnna, paste, Control V. Buddies. Dwi'n copio hwnna. A nawr dwi'n mynd I lido fe. Rwy'n 4 gwaith. 3, 4. Chi siwr yn eistedd yna chi, beth mae fe neu nawr, mae lannast. Chi dwi wedi rhoi Diwrnod y Cefnfor 2024, dash, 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 dash. A dwi wedi copio hwnna, a dwi wedi wneud Control V, 4 gwaith. Felly mae da fi hwnna nawr 4 gwaith. Pydwch y teipo hwnna I gyd mas. Ond beth dwi'n mynd I nawr yw defnyddio'r cynllun testyn cylch. Hwn. A dwi wedi rhoi hwnna nawr mewn I siap cylch. Chi'n gweld y math yma beth drwy'r amser ar y newyddion. A dwi'n mynd I lenwi'r sgrîn fel na. Gret. A to allech chi fod yn edrych ar eich ffontiau fan hyn. Allech chi fynd am rhywbeth hefi. Gret. Felly bod fi moyn dod lawr ar androloiwedd tym bach, fel bod fi'n gweld y môr tu ôl iddo fe. Gret. A hwn yw'r tric dwi'n hoffi. Animeiddio. A ailadro. Chi'n gweld, dwi ddim yn moyn animeiddio fe I fewn. Dwi eisiau ailadrodd yr animeiddio yma a gael ei drochi. Fel yna. A hwnna'n mynd ychydig rhy gyflym I fi, felly lle clicio ar y togl fan hyn. A lle ddod lawr ar dwysedd. Gret. Nawr, dwi'n mynd I ddanfon hwnna nawr i'r cefn. Chi'n gweld y stac heine yn y corn y top ochr dde. Lusgo hwnna lawr, reit lawr i'r cefn. Lawr. Na fe, mae tu ôl I bopeth fel yna. Gwych. A nawr os dwi'n chwarae hwn. Nawr, beth allan ni roi yn y cylch na? Wel, chi'n gwybod beth o'ch chi arfer gweld drwy'r amser yr hen adroddiadau'r newyddion oedd just glob o'r byd. Felly, ai mewn tro hyn i'r elfennau, i'r eiconau, yna I roi glob. Perffaith, mae'n union fel y math o beth o'ch chi'n gweld ar y newyddion. Dyma fe, na newid hwnna I fod yn wyn. Llenwi'r cylch yma, fel bod y testyn yn mynd o'i amgylch e. Fel yna.
Do lawr yr anrolywedd fel bod e'n matcho'r testyn yna. A to, llusgo hwnna lawr I waelod y stac heinau. Os dim angen I hwnna animeiddio, gall hwnna fod yna'n barod. Drwchwch ar hwnna pan dwi'n mynd nôl i'r dechrau. Mae ti a 70%. O, hwnna'n cool iawn. Iawn, felly, os oes amser gyda chi I animeiddio'r pethau sydd â chi ar eich sleid agoriadol, gewch chi lot fawr o hwyl yn neud hynny. Right, I ni wedi dod I ddiwedd y sesiwn. Chydig bach yn gynnar, 5 munud bach yn gynnar am yr unig dro erioed, dwi'n meddwl. Felly, wrth gwrs, gyda hwn nawr, mae siawns go dda bod chi heb orffen eich adroddiad fideo cweit eto ar y sesiwn yma heddi. Iawn, mae'n go debyg bod ydych chi rhyw faint o dwtio I wneud, felly bod angen wneud ychydig fwy o trosleisiau, ond chi'n gwybod nawr sut I adeiladu prosiect fideo I fyny. Nawr, os I chi yn mynd I gystadlu, dych chi'n mynd nôl ar y sgrin, os chi'n mynd I gystadlu yn gysylltiad Sky the Edit, angen I chi lawr lwytho hwn fel MP4, MP4, felly llwytho I lawr ar automatic, mae'n gweithio ar rhywbeth fan hyn ar y bryd, ond pan fydd yna, yr automatic yw MP4, MP4 pan I chi'n llwytho I lawr. Iawn? Felly hwnna'n iawn. Os ych chi ddim yn mynd I gystadlu, allech chi jyst clicio rannu a cyhoeddi'r we, a wedyn fyddwch chi'n gallu, bydd e'n rhoi fe dolen I chi, fel sy'ch chi'n cael dolen I fideo ar YouTube rhywbeth. Nawr, dwi ddim wedi enwi'r prosiect yma eto, felly dylen ni heb deitl fan hyn a enwi fe yn adroddiad cefnfor 24. Na ni, gred. Felly, dyna fel ni'n neud na ar y porwr. Ar yr iPad, unwaith chi'n barod I gystadlu, iawn, yn App Spark Video, eto bydd eisiau bod eich athrawon chi'n danfon hwn I ffwrdd fel MP4, MP4. Chi cornel top o'ch ddim ydych chi share, a wedyn chi'n gweld save to camera roll, mwyn am ni arbed hwnna eich camera roll chi fel ffail MP4, MP4. Iawn? Os ych chi jyst ymlaen rhannu fe, a nid cystadlu, allwch chi glicio'r share a dewis copy link to clipboard, a wedyn bydd hwnna eto wedyn yn cyhoeddi fe I dudalen gwe tebyg I beth sy'n digwydd pan chi'n clicio'r ddolen YouTube, chi'n clicio'r ddolen a bydd chi'n gweld eich fideo chi, bydd Adobe yn llytia hwnna I chi ar y we. Right, iawn. Nawr te. Beth arall sydd wrth chi? Cofiwch athrawon I gyfrestru ar gyfer sesiynau sydd I ddod. Mae amserlen hyd y haf wedi cael ei benderfynu. Fi wedi bod yn danfon hwnna mas. Dwi'n meddwl bod y dyddiadau gorffennaf ddim ar y ffurflen yma eto. Mae angen I reina cael ei chychwanegu. Ond maen nhw, os ewch chi I sianel YouTube Ysgol digidol, chi'ch chi weld, maen nhw gyd mewn na. Iawn? Ond mae reina'n dod cyn bo hir ar y ffurflen, o'ch siŵr bod chi wedi cyfrestru I reina fel bod chi'n cael y neges yn e-bost, a bod chi hefyd yn cael y ffurflen I gael eich gwobrau eich dosbarth. I ni hefyd yn rhedeg hyfforddiant I staff, unrhyw staff ysgol sy'n moyn hyfforddiant ar Adobe Express. Mae'n rhad ac yn ddim, chi'ch chi gyfrestru wrth fyny ace.express.cymru. Gwersi bach byr, 10 munud o hyd, ewch I gwersi.express.cymru. Os oes da chi rhyw brawn bach a chi'n chwilio am rhywbeth I wneud, pethau hwylus fyna. Os ych chi wedi bod yn tynnu'n rhyw luniau, chi'n postio'r cyfryngau cymdeithasol heddi o'ch dosbarth yn mwynhau'r weithgaredd, yna bydde fe'n grêt bod chi hefyd yn tagio ni I fewn yn hwnna. Chi'ch chi tagio Adobe for Edu mwyn bod tîm cyfan Adobe yn gweld bod chi wedi bod yn mwynhau defnyddio Express, ond hefyd os allwch chi tagio fi, naill ai trwy tagio at Ysgol digidol, neu at Meredudd Jones, neu Meredudd Jones, le hwnna'n grêt hefyd. Tra bod fi'n gofyn I chi wneud ffafr a fi, bydden ni yn gwerthfawrogi yn enfawr os allech chi hoffi y fideo yma, os ych chi'n gwylio fe ar YouTube, bydden ni'n gwerthfawrogi yn enfawr bod chi'n hoffi'r fideo, please, a yn fwy pwysig na, os allech chi dan ysgrifo i'r sianel YouTube Ysgol digidol. Na mae'n beth bach I chi wneud, just clic, yn gyd yw e, ond mae'n helpu fi yn enfawr I gadw'r sesiynau yma I fynd a dangos bod ysgolion yng Nghymru yn mwynhau'r sesiynau yma Adobe Express. Right. Diolch yn fawr iawn I chi am ymuno. Neb wedi gweud yn byd heddi, ni wedi bod yn cael dosbarth bach tawel yma heddi, ond fi'n gobeithio wela I chi ar y sesiynau sydd I ddod. Llwyth yn dod gyda ni rhwng nawr a'r haf, a bydde fe'n hyfryd I weld chi yn ymuno gyda ni,
ar gyfer y sesiynau yma. Diolch enfawr i chi am ddod, a joiwch gweddill yr wythnos, a mae'n braf mas di fas fan hyn yng Nghaerfyrddin. Felly gobeithio bod chi'n mynd i gael diwrnod hyfryd yn yr ysgol heddi. Diolch ffrindiau, a welai chi to cyn bo hir. Hwyl fawr.